Malawi Today. Mwasarabanji ya Malawi chigawo chino cha kumazulo. This is Comrade Intanyo on Rimpopo FM. Amene simunamve kwa amene simunamve muzimvabe koma kwa amene simunamve msonkhano wa kumangochi umene olemekezeka Tupele Mlozi ayankhula anena kunena kuti machine asthmatic alibe vuto. Mulibanja UTF nosi. Tingo kala ogwizana kuti tose tikozo maseka kuti mafuta agali moro ulibe tipo solution sikuoneka izo ndende zovesa isoni nde ndizosekesa koma tikodi akutani anthuwa ali makwa simukuseka inu makwa bwachi ine kuseka zimwe mukuseka kuti mafuta ile tuseka kasi solution alibe kuseka iluyo mukuseka kuti solution alibe tukunamanga solution imesa ngona solution imesa ngona kuti andu azigula pangona solution kwese mapende Ndezo seke sazo solution basi ziko mukaluze kunena kuti mafuta basi muzigula 20 liters muzigula 30 liters muzigula makuti solution imene muzikubwereso boma limene solution imene Chawiro, timalize leo. Kumanga ndifoni mukuseka. Ndiye mwana choka kaja. Kumangidwa lajina. Lapi. There are people in charge. You can say today, this should continue. No, and they should never blame what I'm saying. It is real, it is there. People are not happy. As those are gondwa. Yunga chitika. Maka tena kuti ndika nini na za kumendi choka nini. Ndichikawa cha kumporfa. That is not to do the politics of representation. Ndiye ina kuya mkasa mine atakuya mkasa. And I want to be on the wrong side of the yunga pezeka. Kapita mutharika simukafuna akomalero pano. 5 years ago munana kuti apita mutharika akakhale kunyumba ndiyero munena kuti apita mutharika tiyankhuleni. He has proved us wrong. Everyone, including the powers that be. Kuna kuti I think Semetin Kampraguri is a prince of thieves. It was an overstatement. Alright, you see, Brian, I don't want to be seen to be confrontational against somebody because this is the reality. Unfortunately, in Malawi, you are organizer, but I mean rebel. And this is coming down slowly, and I want to warn you, Brian, if not careful, if by 16 ban. Actually, I must say this is a watershed moment. Malawi must choose to drift back to one-party era or to continue with the freedoms that they're enjoying there through multi-party democracy. So I'm not going to no. Poma sitero. Poma singamoka longo. You don't feel a sense of belonging to your country. All of a sudden. So all I'm just trying to say, kuna kuti
and branch na na kuli ndimenda miss so wananga mabangela miss mabanga matown village ndine mfika kwatu tikaguranga aza mutwalire kwacha so na watu 1000 mwangaja imwe tikaguranga sugar nyango ya abuya nyango ya pita siku ni nene na sindi wanke ni uzomu ndani kwa mtata luma tikaguranga sugar 600 kwacha so 6000 kwacha Chigawo cha kumadzulo pa Limpopo FM Amalawi tati tikuziwiseni kunena kuti kuli msonkhano umene sunayamba wachitikapo ku chigawo chija cha kumpoto pa 22 Juni kuli msonkhano waukulu umene Frank Mwene Fumbo komanso Enoki Chihana Khumbo Kachale Dr. Victor Buchiza komanso osaiwala mbusa watu olemekezeka Morris Muntali akachitisi tikatero timanena kuti zinthu zayambapo bwino mgwirizano umene mwauyamba abale athu kumpoto ndi zizindikiro zisonyezo zonena kuti anthu akumpoto mmagwirizana anthu akumpoto mmafuna kupangira zinthu limodzi taoneratu pamenepo tiyeni kumeneku mukakambirane zakupsya mukakambirane zokagwira ntchito ndi Peter Mutharika mukakambirane zokagwira ntchito ndi Mai Joyce Banda anthu ino akumpoto ndi a Joyce Banda ndi a Peter Mutharika ndi amene muli kuthekera kuombola dziko la Malawi akabambi muli kuti Frank Mwene Fumbo ndati ndikuyamikireni Achihana ndati ndikuyamikireni Khumbo Kachale ndati ndikuyamikireni tiyeni pangani umodzi wanuwo kalumikizaneni ndi Peter Mutharika kalumikizaneni ndi Mai Joyce Banda izi ndi zimene anthu akunena kunjaku sizokuti ine ndiyenda ndekha mwenda nokha muzipita kuti alipo munthu amene amayenda eka palibe munthu amene amayenda eka tiyeni tonse tibwere pamodzi tikabwera pamodzi tipindule nchifukwa chake amati kodi awiri anayenda ulendo asanapangane weka ukhoza kungonyamuka nkumapita koma anthu awiri muyenereka kupangana so pano anthu akumpoto takuona mukukapangana kuti kodi ulendo umenewu tiyende nawo bwanji choncho ndofuna ndiyamikire Frank Mwene Fumbo ndi anzanu onse achigawo cha kumpoto amene mwapanga chimsonkhano chimenechi pa 22 Juni kunena kuti mukufuna inuyo mwasankha kutumikira Amalawi osati kutumikira mimba zanu ndipo ndofuna ndikuuzeni izi chifukwa kunalitu nduna za boma kumene koko kumpotoko taonako nduna za boma taonako Mai Gotani Hara Mai Gotani Jacobo Hala Avitumbiko Akeni Zikhale Ng'oma Ahale Mkandawiri ndichani chimene apindulira anthu akumpoto. Now you are the last hope yazisogoleri amene tikuona kunena kuti mwina msopano mpoto icha iukhale mpoto yotukuka pasi pa ulamuliro wanthu inuyo folo mu mgwirizano wanu pamene mukupita kukapanga mgwirizano ndi DPP komanso Mai Joyce Banda akondwani na Nkhumwa ali mkati momwe apita Mutharika kondwani na Nkhumwa cheni mwana wanu msamtai zinthu zimafika pena poti anthu ama kupeperesa tapanga kafukufuku kondwani na Nkhumwa ama mpeperesa ndazi zake enacha mwana uchangwanu ndipo posa chedwa abwerera kuchipaniko ndipo mumulandire musamsiye. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM.
anyamata a Akisimuanga apezeka ndi futi, anyamata a Akisimuanga agweri a 30 apezeka ndi futi za mapistoni popanda chilolezo. Futi zimene timanena kuti zabwera muziko zikungofuna azingozigawa. Lero anthu amene aja agwidwa nazo anyamata a Akisimuanga. Ngani yomvesa chisoni imene amayankhula Aboni Kalindo kunena kuti boma laononga ndalama pafupifupi 98 billion kukagula katemera. Boma linapezeka zonoti lakagula katemera. Katemerayo ati wachiwewe wonena kuti iwo pogula amati azabaya anthu powateteza galu akaluma. Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti katemera uja anali wonena kuti ndi wa galu. Tipemphere kunena kuti anthu anapanga mmangu ndikuona kunena kuti zinthuzi sizoyenereka kulowa m'matupi mwa anthu, ndiye kuti anthu afa ochuluka. Choncho boma linakonza ndondomeko lonena kuti litiphe tonse. Ndiye mukatiphamo tonse m'Malawimo. Muziyang'anira ndani la MCP ana maipha. Pamene tikupita kuma kampeni tiye nitauze anthu zimene tikapangire ndipo tapangire anthu mwachisanzo. Ife pachasitima yang'ana kuti awa kuchokera chipani chiti awa chipani chiti chifukwa ife sifa chipani. Ife ndife Malawi. Ife timayimira Amalawi sitimayimira achipani yake. Ndetu kufuna tinere mukamapita m'misonkhano kuluchenza anthu ali okwiya kulichenza anthu alokwiya chifukwa cha malonjezo amene analonjeza abambo Chimwemwe Mazabuka. Anauza anthu kuti mukandivotera osati tu UMP okalowa mboma utu koma kungo ndivotera kunena kuti ndiduse pa ma primaries ipa ndizakugulirani njinga. Nda Chimwemwe Mazabuka anthu adikira mpaka lero tikunena pano njinga zakapalasa sizikutani sizikuperekedwa. Ndiye anthu akuluchenza andiimbira telefoni kuti mutifunsire kwa Chimwemwe Mazabuka njinga zathu zija ati pasaliti achinangwa atu avuta achinangwa ata akufuna njinga yawo osamangolonjeza mapeto ake osakwanirisa. Ndiye nkhani ndionena kuti Achimwemwe Mazabuka mukuyenereka kwa pasa anthu njinga zimene munalonjeza kunena kuti mukangodusa kuma primaries nde achinangwa ndi azinzawo akuti akufuna njinga zawo zakapalasa utenga kwa ma MP anu mukamapita m'madera mwanumo. Chonde yankhulani zona zenizeni zimene muti mwapangire anthu osati anthu akusankheni chifukwa chowapusisa. Ndalo zopusisana zinatha. Let's see on the beat. Bad boy, Inani ni Chimwemwe, hata ngolengeza kuti abusa awina. Provisions zinabona, sati watabulichidwa. Unali kunyadi
Programu yatu madzulano pa Limpopo FM akuti pasirani madokotala atu awiri aja Dr. Lake komanso Dr. Yoko. Madokta amenewa ndi aja madokta amathandiza Malawi matenda osiyana-siyana onena kuti nonse amene muli ndi mavuto a ntchito, nonse amene muli ndi mavuto a business, mavuto a mbanja, mauka, likango, kusowa kwa mabanja, ndipo kusabereka, ma promotion kunchito, kuziteteza nyumba zimene zindendi kumapitiriza kunena kuziteteza nyumba yanu kufunika itetezedwe. Akamabwera MCP ndizi kwanja samakupezeni ndiye mwaimbire madokotalawa ndiye tili ndi amene wamathandizanso kusirika nyumba ndalama kwa anthu achitaka kuti asazitenge. Asima, chifuwa cha asima, madokta amenewa amathandiza, ndiponso amathandiza matsoka. Pali anthu ena atu matsoka anatichulukira ndiye madokta ake ndi amenewa. Mukafuna kuimbira Dr. Lake mwaimbire pa namba la 074 378 0321 kapena 078 202 377. Amenewa akupezeka kuja ku South Africa mu mzinda uja wa Durban. Choncho mukangwaimbira mwapeza akuthandizani mavuto awo. Komanso Dr. Yoko amene akupezeka ku Kasungu, nambala yawo ndi 098-053-1215. Dr. Yoko 098-053-1215. Mukatero mavuto anu akuthandizeni mwaimbire mumve kuti anena kuti chani. Limpopo ndi Comrade Tanyiwa. Ona ngati kukwera ya Mose, kukwera ya Farao. Ina la wandife ya Malawi, mafuto wandi hati. Hello? Hello? Hey. Ndani? Antonio mukuimbira kuti? Konsanje? Bwanji? Maona ngati apita Mutharika alibe 10 million ya nomination. Mafuna mukatenge katapira kwa Bushiri, mukatenge 10 million katapira kwa Bushiri kuti mwalipirire apita Mutharika. Iya ndamva kale kuti apereka kale tuje anakalipira. Iya itutokoze. Antonio zikomo. Hello? Wanyirenda. Atili makola kwa rimwe. Ya atili makola. Mutivichi. Ndizimene ndi mauza aso Antonio tu. Ndizimene muku mafunirana. Aya pito Mutharika akapereka. Kumene koso kumpoto anthu amafuna kusonka. Amafuna kuwasonkera. Munthu ndwa mwaezi. Koma kuti ndokamba atu. Kulibe ntchito kukambako. Mukufuna inu ndi usogolero wabwino. Chabwino. Yewo. Ya mtiperekele komoni. Ya kwa damu hango. Mtiperekele komoni kwa damu hango. Ya mnene kuti wa Comrade Mtanyiwa wa kuti moni. Bye. Come on.
mwana nyono akuti uli ya ngani ndio mweyo basi bati singani ndio mweyo apereka apito mtali kacha manji mafuna mukangongole ayamsaka ngongole wapereka kwa masikuti wanena kuti ayi maeka ayi aenda ndi anthu ndithu ayi basi muniperekera moni zika amoya chema pwesera noseri wakanyi wano oyo noli pama kiri mpiti vano munapara tinia wapereka tupito mtalika wapereka ndrama wapereka mafuna mpile kupalombe kwa mini wadi mkangongole ino sikufuta litu wapereka koma titokoze kuti mtima wapereka umunali nao ndithu amvuya kudaliseni zikava Rimpopo ndi Comrade Tanywa Amalawi anthu okwana 4,000 lero apita kuchikokobe kukalandira ma 50,000 anthu okwana 4,000 ndizomvesa chisoni kunena kuti gulu lina la anthu limene linagwa atatu anamwalirira pomwepo palanda pauti ya kumangochi akupitaso kuchikokobe kokalandira ma 50,000 galimoto inagwa ndipo chakumbuyo chinatseguka anthu ambiri ndikunena pano ali kuchipatala ndipo anthu atatu anamwalira tsiku lomwero chifukwa chokatenga ma 50,000 boma la paso anthu enaso kumangochi atatu nanga kunena kwake tinena kuti chani pamene ndikutsendera programu yanga ya nkhanga zaona chigawo chino cha kumadzulo Amalawi ndati ndipereke uthenga kwa Amayi Joyce Banda. Amayi Joyce Banda mukuyeneka kuchenjera kwambiri pali mnyamata uyu Macfarlane Ngwinjiri ameneyi watumidwa kuti akuuzeni kunena kuti mukakumane malo ena musapiteko Amayi Joyce Banda chifukwa chonena kuti amayi no mukufunika kwambiri ndi chipani chicha cha MCP nde nkuteka kuti chimene akukufunirani Macfarlane Ngwinjiri ndi nyambo akufuna kukuikani gadgets yoti azikuonani kwina kulikonse kumene inu muzipita musakumane ndi Macfarlane Ngwinjiri kapenanso wina aliyense amene ali membala wa MCP tidikire mpaka chisankho chichitike pakadali pano Amayi Joyce Banda musapange zimenezo utenga wanga wapadera ndimafuna ndichenjeze achimwene Macfarlane Ngwinjiri magemu amene mufuna muzisewera sakuthandizana. You know yourself. I got more about you. I don't want to expose you. This is Comrade Tanywa on Rimpopo FM. Mai yako anafera mundege mucha. Unali muntu mmozi amene unaenereka usizimvera chisoni kwambiri ndisimene chipani cha MCP chinapanga. Anaka kutenga kuti azikugwirisa ntchito kuti imfa ya mai yako ija isaziwike kuti chinachitika nchani. So you need to be careful mukamapanga zinthu zanu. This is Comrade Tanywa pa Rimpopo FM. This is based on evidence. It is political propaganda, innuendo, evidence based. Kujongela kuchema akunena kuti ndege was not supposed to fly. Simafunika kuuluka. Amalawi ngati ndege simafunika kuuluka. Chimene Army General
analolera kuti vice president wa dziko akayikwere ndi chani, unless there was a plan, unless they knew kuti at some point ndege ikagwa. Dali anthu ena mundege moja amene anabisala ndipo anafika flying zone anamba waphatwachi mpaka nachi ino ndege yakutiko yagwa. Anthu amayagwa koma mpaka nakuonesa kuti achita kudula minyendo, kudula ndi chenso ndi chisowo chikandi chikwanje kaya ndege sima kudula sima pakadonso ene ndege manager inagwa poyera pamalo kuti pakanakhala ma survivors. Investigation iyi ikulula pakali pano paine nditakukuwuzani kuti chimene chikuchitika ku military ku Malawi Defense Force chikuonetseratu kuti dziko lija latengedwa ndi mbava, latengedwa As you know, they're your suspect. That's Faso. You know what it is. Ana ukuta kulela ashina mtaliwa sinima wafefeksa kweni maniwa yolimba ntima ashina namiwa kulimbana nao moyo wangu maniwa mwana uopya galindo the DC samatekeseka ndichokwia ichichi Malawi ya njenjemera nao diyanao pia jiwana sapanga nao chelani kutu wa kufusa nao deke inakwa branji kucha kuchikankawa yankane jindunji paribe kutawa muti uze lelo sitidichira mawa simajuwa tunaindi pamosi tisai wana branji digana kesa misosi kulira kwa tundi sokalanu kana nanuso mutsafa la fote njimapana munadi usandeke na kwela kukongo kosa fikirika munadi na misa choncho sejo mumaziwa mafubi ndi musipompo zose ya maona mulungu wanali pombo mbado weke simu noo mutiva kuwawa akutelo wanawa mukanisa zosi pesa kabena utawa wole sukala malo kakanisa zikangawa ili munduzi kaindo iwakutanawa ukachita janse alipompo akuyalusamawa alibe kutawa akutelo wanawa utiuze wino kwani inapa mwanchi ndeke kushikangawa kanyo andibakili munduzi kaindo iwakutanawa ukachita janse alipompo akuyalusamawa alibe kutawa akutelo wanawa utiuze wino kwani inapa mwanchi ndeke kushikangawa Kodi black box yo ilikwani Mr. Munadi munaisa malali numani ngati simu kuzidwa nanga muhubisa jani likachoka oma tisaizi wankani mwati inaomba ntengo inaomba pili apa tichekwepo sokamba zambiri iyaya inafika kususu chilungamo ndichiti ziuze nichifuchu mumvekere kunja kunani jifunga oyendesa ndege zinthu zidangufuta apa kuka chilungamo chiyende mukapanda kusamala ena mudzapira ndende kusokumati analakazibiri kumupa ngati galu sana mvekere siyeni munalakwitsa uchosa moyo wake munadula chikondi kwa Ndikatero so pa Rimpopo FM munalindire Comrade Tanyo pa Rimpopo FM ngani ndionena kuti kunchewu North West kwachitikaso masankho amseri sindikudziwa apita mutharika ngati mukuziziwa zimenezo masankho achitika mwamseri akuti amaijeni ansa nda amene awina achimulerenji sana uzidwe enawo kunena kwawo akunama akuti yayi achimulerenji amadandaula kunena kuti alibe ndrama yokalipira ma nomination anakuuzani ndi ndani kunchewu North West zimene zachitika kumeneko sizabwino bambo Peter Mutharika muzunikire anthu ena muchipanimo akuti akukonza za 20
2030 ife tikufuna za 2016 za 2030 akudziwa ndani kuti 2030 muzafikirako. This is Comrade Ntanywa Parin Pop FM. Pomaliza penipeni nene kuti Mike Kingston tikulira nanu limozi tamva zonena kuti kwachitika maliro apongozano choncho tikuti mzimu wao ukause mumtendere. Wawonjeka wake atuwozipa vyokugera kuchiko zote zikale zano la kugera kuchiko omwe muna wapa boda nala kwa majipo kumwamba sikwano mutakala masiku mulasi umuziwe Yesu kulime wa muyaya inde kulibiletu musazive wa mbili kuziko kulibe chetu kese dizabita isisi nineneletu nani waliosiri kuzusi kalindo wakudanawa ukachika yanse alipongo akuyarusamawa baribe kutawa akuchelewa nawe utiuze wino kodi inagwa bwanchi ndege kushikangawa tani walibadili mulusi kaindo wakudanawa ukachika yanse alipongo akuyarusamawa baribe kutawa akuchelewa nawe utiuze wino kodi inagwa bwanchi ndege kushikangawa. Poco biscuits à la guerre.